Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadha mardiyan 'indaka, faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Hadirin, kaum muslimin, gurée-gurée lôn tuan, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, marilah geutanyoe bahas tentang salah satu sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ilmu tauhid mengajarkan kepada geutanyoe bahwa wajib ateueh geutanyoe yang mukallaf mengenal ma yajibu 'alallah wa ma yastahilu wa ma yajuzu alaih. Wajib taturi sifeut nyang wajib bak Allah, sifeut nyang mustahil, dan sifat nyang harus. Maka, pada kesempatan yang singkat nyoe adalah geutanyoe bicarakan tentang ma yajuzu alaihi, barang nyang harus nibak Allah. Saboh nyang harus bak Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang biasa neuseubutkan deungon kata-kata fi'lu mumkinin, melakukan pekerjaan yang mungkin. Definisi mungkin adalah barang nyang jeuet na dan jeuet hana. Artinya, tidak wajib untuk na dan tidak mustahil. Maka, beradalah pada posisi jeuet na, jeuet hana. Itulah definisi yang mungkin. Maka, harus ateueh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugét ata nyang jeuet na, jeuet hana, harus ateueh Allah Ta'ala neupeuhana peugét ata nyang jeuet na dan ata nyang jeuet hana. Maka, salah satu contoh adalah neutamsilkan dalam kitab bahwa harus ateueh Allah neupeutamong si muti', manusia yang beriman disertai dengan taat kepada Allah, jeuet lé Allah neupeutamong hamba neuh nyan dalam neuraka. Dan jeuet neupeulôp si asi, manusia yang tidak beriman atau beriman tetapi maksiat kepada Allah, jeuet bak Allah neupeulôp ureuëng nyan dalam syuruga. Hadirin, ilmu tauhid adalah ilmu teologi atau ilmu akai. Seucara akai geutanyoe han diasék bahwa dikala neupeugah Allah jeuet neupeulôp ureuëng taat dalam neuraka, jeuet neupeutamong ureuëng maksiet dalam syeuruga. Jeuet na neupeubuet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala singoh hana. Seucara akai, óh watée neupeugah Allah jeuet neupasoe ureuëng taat dalam neuraka, ureuëng maksiet dalam syeuruga, itueng lé akai geutanyoe han diasék. Itulah yang disebut dengan harus. Tapi, bila pertanyaannya, na neupeubuet lé Allah? Hana. Allah hana neumukhalafah janji. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Itulah syariat. Ka lheueh neupeugah lé Allah, soe nyang taat, soe beriman dan taat kepada Allah, tamong syeuruga. Soe nyang kufur kepada Allah, tamong nuraka. Lagée nyan singoh neupeubuet. Cuma nyang neupeugah jeuet Allah neupeulôp ureuëng taat dalam neuraka, neupeutamong ureuëng maksiet dalam syeuruga, itulah seucara akai. Jeuet neupeugét lé Allah. Arti jih, geutanyoe nyang taat hana wajéb neupeulôp lam syeuruga, ureuëng maksiet hana wajéb neupeutamong dalam neuraka. Jeuet seubalek jih. Tapi na neupeubuet lé Allah singoh? Hana. Hadirin kaum muslimin. Maka berbicara mungkin, mungkin geubagi peuet. Peukara nyang mungkin terbagi kepada empat macam. Yang pertama, mungkin maujud ba'dal adam. Maujud adalah peukara nyang teulah ada. Seumpama geutanyoe nyoe, nyoe adalah ka maujud. Mungkin maujud ba'dal adam. Geutanyoe nyang ka na saat Allah gohlom neupeuna geutanyoe. Hana wajéb ateueh Allah neupeuna geutanyoe, hana mustahil. Maka peuna geutanyoe nyang ka na nyoe ateueh Allah huköm jih seucara akai adalah harus. Arti jih, dikala geutanyoe sigohlom na teuh, untuk geupeuna geutanyoe, hana wajéb ateueh Allah neupeuna, hana mustahil. Tapi huköm neupeuna geutanyoe seucara akai adalah mungkin. Maka geutanyoe dikala ka na nyoe diseubut mungkin maujud ba'dal adam. Keumudian mungkin makdum ba'dal wujud. Peukara mungkin, teutapi ka makdum, ka hana lé, dan hana lé nyan seuteulah na, nyan adalah harus bak Allah. Cuntoh, para nabi-nabi dan rasul-rasul Allah nyang ka hana lé, atau syedara-syedara geutanyoe nyang ka meuninggai, nyan geukheun mungkin makdum ba'dal wujud. Dikala geutanyoe ka na, untuk geupeuhana keumbali lé Allah seucara akai adalah harus. Hana wajéb ateueh Allah neupeuhana geutanyoe lé, neupeumaté geutanyoe, dan hana mustahil Allah juga neupeumakdum geutanyoe seucara akal. Keumudian, mungkin sayujadu. Peukara mungkin, tapi keudepan akan na. Dinoe gohlom na, ukeue eunteuk barô na, pajan ukeue, wallahu alam. Cuntoh lagée kiamat. Kiamat adalah kon barang nyang mustahil bak Allah dan kon neupeuwajéb lé Allah untuk neupeuna kiamat. Teutapi huköm na kiamat, huköm uroe kiamat adalah neupeugét lé Allah nyan seusuatu nyang mungkin. Man hana lom na meuteumeung diseubut deungon mungkin sayujadu. Peukara mungkin, tapi keudepan akan teujadi. Keumudian nyang keupeuet, mungkin alimallahu annahu lam yujad. Ata nyan mungkin, teutapi hana. Pakon hana? Ka lheueh meutuléh dalam éleumé Allah nyan hana, maka diseubut deungon mungkin alimallahu annahu lam yujad. Mungkin, tapi pakon hana tateumeung? Kareuna ka lheueh meutuléh dalam éleumé Allah ata nyan hana, maka hana. Cuntoh, geupeugét laôt lé Allah Taala daripada air raksa. Allah neuciptakan laôt nyang ié jih darah. Allah neuciptakan gunong nyang bahan jih méuh kon tanoh. Mungkin, mungkin. Man pakon hana? Ka lheueh meutuléh dalam éleumé Allah nyan hana, maka hana. Miseue tacuntoh, sidroe ureuëng meupeunyakét. Ka treb meupeunyakét, bahkan sampai meuninggai hana puléh-puléh. Puléh sakét bak ureuëng nyan, neubi puléh sakét lé Allah keu ureuëng nyan. Keu ureuëng nyang sakét nyan, nyan jeuet neupeupuléh, jeuet hana neupeupuléh. Tapi pakon hana puléh-puléh, ka meuninggai, bahkan ka abéh hareuta neupeubloe neumeuubat. Seumeuntara meunyoe tapeugah huköm neupeujeuet puléh sakét bak ureuëng nyan bak Allah adalah harôh, pakon hana puléh? Nyan kheueh ata nyan mungken bak Allah. Pakon hana puléh? Ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah peunyakét hamba Allah nyan han neubi puléh-puléh, maka han puléh. Cuntoh, sidroe ureuëng neumeukawen, cuntoh saboh teuk. Lazem daripada meukawen na aneuëk. Tapi sidroe ureuëng ka puluhan tahun neumeukawen, bahkan sampai meuninggai hana aneuëk-aneuëk. Ureuëng laén nyang di likot nyan neumeukawen ka le aneuëk, gobnyan hana aneuëk. Huköm na aneuëk bak gobnyan ateueh Allah adalah harôh. Jeuet na neupeuna, jeuet neupeuhana. Hana wajéb neupeuna, hana wajéb neupeuhana. Mungken untuk na aneuëk, tapi pakon hana item na aneuëk ureuëng nyan, padahai ka meuninggai geusaré hana aneuëk? Maka jawabannya, na aneuëk bak ureuëng nyan ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah, ureuëng nyan han akan na aneuëk. Kon dalam arti neupeuna aneuëk lé Allah bak ureuëng nyan adalah mustahil. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka di sinoe harus tabedakan antara yang mungken bak Allah dengan yang harus. Bak mungken, alimallahu annahu lam yujad. Peukara nyang mungken, teutapi ka lheueh teutuléh dalam azali atau dalam iéleumé Allah, nyan han akan na. Maka, jalan nyang geutanyoe jalani keuhidupan dunia lagée nyang ka lheueh Allah teutapkan dalam azali. Hana peureulée sari meungomel-ngomel pakon meunoe, pakon beudeh. Allah ka lheueh neutuléh lagée nyan, maka han akan na. Di sinoe peureulée tapeugét, peureulée beutateuoh beda deungon sesuatu nyang mustahil. Cuntoh, Allah hana aneuëk, Allah hana peurumoh. Nyan pakon hana aneuëk Allah? Kareuna na aneuëk bak Allah mustahil, na peurumoh bak Allah mustahil. Maka hana, kon mungken na aneuëk bak Allah. Beda ngon ata bunoe. Meunyoe bunoe mungken, tapi pakon hana? Kareuna alimallahu annahu lam yujad. Ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah, ata nyan han akan teujadi. Tapi mungken, kon mustahil. Meuiman Abu Lahab, meuiman Fir'aun, meuiman kafé-kafé nyang ka maté dalam keuadaan hana iman. Nyan sesuatu nyang mungken bak Allah. Tapi pakon hana meuiman sampai ka meuninggai? Ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah, ureuëng nyan han akan na iman. Maka beutateuoh beda. Na aneuëk bak Allah mustahil. Peujeuet Allah hana aneuëk? Kareuna na aneuëk bak Allah mustahil. Peujeuet Allah hana peurumoh? Kareuna na peurumoh bagi Allah adalah mustahil. Pakon Allah hana syarik, hana ureuëng laén sidroe teuk, hana saboh zat laén nyang persis sama deungon Allah? Kareuna na syarik bagi Allah adalah mustahil. Maka jeuet tapeugah Allah leumoh. Sidroe ureuëng peugah Allah beusifat deungon leumoh. Pakon? Allah han ék geupeuna aneuëk. Allah beusifat deungon leumoh. Pakon? Allah han ék na sidroe ureuëng inong. Jeuet tapeugah leumoh? Han jeuet. Pakon? Kareuna na aneuëk, na ureuëng inong adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan keumbali keupada takluk kudrah dan iradah. Takluk kudrah keupada peukara-peukara nyang mungken, hana takluk keupada peukara-peukara nyang mustahil. Hadirin kaum muslimin, pakon tapeugah mah tauhid? Kareuna geutanyoe udeb payah beukong tauhid. Ureuëng hana kong tauhid nyoe peureuseh lagée jalo dalam laôt nyang hana asoe, maka akan mudah meulungkop, akan mudah teuheumpas-heumpas oleh ombak. Maka geutanyoe bila hana kong tauhid, nyan juga akan lagée nyan. Kadang-kadang bisa ureuëng beuragama siuroe lhée goe, beungoh agama laén, cot uroe agama laén, seupôt agama laén. Pakon? Hana kong peundomen jih. Maka geutanyoe peureulée beukong. Kiban cara tapeukong? Hana cara laén deungon cara meurunoelah tauhid. Kareuna deungon kong tauhid, insya Allah udeb geutanyoe akan lumpang. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah suboh nyang dirahmati Allah. Geutanyoe itikeuet ka le di jampu-jampu. Artinya, kana oknum-oknum nyang hana ingin lé geutanyoe beuritikeuet deungon itikeuet murni, sehingga ka dipasoe itikeuet-itikeuet syubhat. Arti itikeuet-itikeuet syubhat, itikeuet nyan salah, tapi dipoles meuhi beutôi, sehingga bila geutanyoe tidak menguasai, akan taakui nyan adalah beutôi, padahai salah. Disebut dalam ilmu kitab deungon i'tikad, i'tikad syubhat. Ata kon dipoles meuhi nyoe, sehingga tanggok nyan nyoe, maka geutanyoe peureulée beurhati-hati. Contoh nyang mudah dan nyang sering meurumpok-meurumpok adalah peugah Allah na aneuëk. Itudoh aneuëk Allah adalah Nabi Isa alaihissalam atau Roh Kudus, dan Maryam adalah peurumoh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe memang meunan, pakon han teuingat ih keupada nyang leubeh jiôh? Pakon han jitudoh Nabi Adam nyang lahé gobnyan u donya hana bapak, hana ma, lahé neupeulahé lé Allah? Pakon han jipeugah Adam aneuëk Allah Subhanahu wa Ta'ala, meunyoe kon keuneuk jipeuramok manusia laén? Keupeue jak tudoh Nabi Isa adalah sebagai putra Allah? Padahai Adam leubeh layak seubeuna jih. Bila ineuk peugah, Adam lahé hana mak, hana ayah, neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keunoe donya meulalui ciptaan kun fayakun. Pakon han jipeugah nyan aneuëk Allah? Pakon jak tudoh keupada Nabi Isa? Nyan adalah salah satu syubhat-syubhat nyang disampaikan supaya ureuëng-ureuëng nyang memang kureueng menguasai dalam bidang akidah jadi ragu. Sehingga geutanyoe bila hana menguasai, akan tapike, akan tapike. Meunyoe memang hana tateumanyong, nyoe kadang-kadang bisa troh keupada geutanyoe taakui bahwa nyang jipeugah nyan nyoe meunan. Hadirin kaum muslimin, nyoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan sebagai keusimpulan jih adalah, mungken geubagi peuet. Peukara mungken adalah peukara nyang jeuet neupeuna lé Allah, jeuet neupeuhana. Hana wajéb ateueh Allah nyan neupeuna, hana mustahil ateueh Allah nyan juga neupeuna. Jeuet neupeuna, jeuet neupeuhana. Peuet macam. Nyang peurtama, mungken maujud ba'da adam. Cuntoh, geutanyoe nyoe nyang kana nyoe geuseubut maujud. Geupeuna geutanyoe nyang sigohlom jih hana, nyoe ateueh Allah adalah harôh. Nyang keudua, mungken makdum ba'dal wujud. Ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai, peumeuninggai ureuëng nyan ateueh Allah Taala huköm jih adalah harôh. Jeuet neupeumeuninggai, jeuet hana neupeumeuninggai, tapi hana neupeubuet. Keumudian, mungken sayujadu. Peukara mungken, tapi keu depan akan meuteumeung. Cuntoh adalah berdirinya kiamat. Keumudian nyang keupeuet, mungken alimallahu annahu lam yujad. Peukara mungken, tapi hana meuteumeung. Pakon hana meuteumeung? Kareuna adalah ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah, nyan han akan teujadi. Cuntoh, geupeugét laôt daripada air raksa, geupeugét laôt daripada ie darah dan macam-macam, geupeugét gunong dari méuh dan laén-laén. Nyan mungken bak Allah, hana mustahil. Tapi pakon hana meuteumeung? Kareuna ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah, han meuteumeung gunong dari méuh, han akan meuteumeung laôt daripada air raksa, dan tagisa keupada cuntoh bunoe, ureuëng neumeukawen sampoe meuninggai hana aneuëk, neupeuna aneuëk bak ureuëng nyan lé Allah Taala adalah harôh, jeuet neupeuna aneuëk, jeuet neupeuhana, tapi pakon hana aneuëk ureuëng nyan sampoe meuninggai, ka lheueh meutuléh ureuëng nyan han akan na aneuëk. Pada mungken poin nyang keupeuet, payah geutanyoe teuoh bedakan antara nyang mungken deungon nyang mustahil, yaitu nyang mustahil bak Allah, neupeuna aneuëk lé Allah, neupeuna ureuëng inong, neupeuna syarék bagi Allah, nyan mustahil. Maka bak barang nyang mustahil, hanjeuet tapeugah Allah leumoh. Seuhingga hanjeuet tapeugah Allah leumoh han ék neupeuna aneuëk, Allah leumoh han ék neupeuna ureuëng inong. Pakon? kudrah dan iradah Allah takluk jih cuma kepada setiap yang mungkin, tidak takluk kepada setiap yang mustahil. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Sekian dan demikian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.